2016 y vamos a consultar qué productos tenemos en exhibición. En esta oportunidad estamos con los lubricantes TP Motor Oil. Tenemos para motores diésel en la presentación de 20 litros bombona, de 10 litros y tenemos de 4 litros. Para motores gasolineros tenemos en la presentación de 4 litros, como también hay de litro. Y recuerda que en Grupo Sensei tenemos servicio técnico especializado y venta de repuestos. ¡Te esperamos!